Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Dapur Queen. Hari ini saya share resep minuman herbal. Ini sangat cocok sekali buat tenggorokan yang lagi gatal untuk kesehatan. Siapkan 75 gram kunyit, 1 sendok makan asam jawa, 3 batang serai, sepertiga sendok teh garam, 125 gram gula jawa, setengah buah jeruk nipis, 1,5 sendok makan kencur. Siapkan 1,5 liter air. Lalu untuk kunyitnya ini aku potong setelah dicuci bersih, iris tipis-tipis, masukkan ke dalam air, tambahkan dengan asam jawa, irisan batang serai, serta gula jawa. Sebaiknya gunakan gula jawa yang kualitasnya bagus. Siap untuk direbus, gunakan api yang paling besar untuk memasaknya. Minuman ini sangat cocok sekali di musim saat sekarang ini. Banyak yang biasanya badannya yang kurang sehat, yaitu masalah pegal-pegal. Bisa juga untuk mengatasi tenggorokan yang gatal-gatal. Bisa juga meningkatkan imun atau daya tahan tubuh, dan menambah atau meningkatkan selera makan pada kita. Nah, udah mulai panas ya, udah mulai begini, kita mengaduknya perlahan-lahan. Kalau sudah benar-benar mendidih seperti ini dan air gulanya juga udah larut, rebus sebentar lagi selama kurang lebih 3 menit sampai 5 menit. Tambahkan garam dan yang terakhir dimasukkan adalah parutan untuk kencur. Kencur ini aku parut. Setelah diparut 1,5 sendok makan, lalu masukkan. Setelah kencurnya masuk, ini langsung api dimatikan. Jangan menggunakan api terlalu lama. Dan yang terakhir, masukkan perasan jeruk nipis supaya nanti lebih terasa ya. Untuk kencurnya masih fresh, masih segar. Jadi setelah dimasukkan langsung dimatikan api kompornya. Nah, sangat mudah sekali, cepat, praktis, dan ekonomis untuk membuatnya. Kita langsung angkat dan kita saring menggunakan saringan. Minuman ini bisa dikonsumsi saat hangat-hangat kuku atau masih panas seperti ini, langsung diminum untuk melegakan tenggorokan. Bisa juga dikonsumsi, dimasukkan ke dalam wadah. Kalau sudah dingin, kita masukkan ke dalam kulkas. Terima kasih yang sudah menonton video ini dari awal hingga akhir. Semoga ini bisa bermanfaat bagi semuanya. Salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.